Moie Marc, wéi geet et dir? Mir geet et gutt, an dir? Mir geet et ganz gutt. Meng Eltere kommen haut op Besuch. Dat freet mech. Hues du eng grouss Famill? Jo, ech hunn eng ganz grouss Famill. Kuck, hei ass eng Foto. Dat ass meng Mamm an dat ass mäi Papp. Oh, si gesinn allen zwee esou jonk aus. Wéi al si si? Meng Mamm ass 60 Joer al a mäi Papp huet 67 Joer. A wéini bass du gebuer? Ech sinn 1985 gebuer. Wéini hues du Gebuertsdag? Ech hunn de 24 Abrëll Gebuertsdag. An du, wéini bass du gebuer? Ech sinn den éischte Mäerz 1992 gebuer. Ah, da bass du sou al wéi meng Schwëster. Wien ass deng Schwëster? Dat ass meng Schwëster, d'Sophie. Hatt huet haut Gebuertsdag. An dat si meng zwee Bridder. Wie sinn déi Kanner do? Dat si meng Kanner. Dat ass mäi Jong, den Tim, an dat ass mäi Meedchen, d'Lisa. Ech hätt och gär eng grouss Famill, mee ech hu keng Geschwëster an och nach keng Kanner. Du bass jo och nach jonk, du hues nach vill Zäit.